الله الرحمن الرحيم وصلى الله على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد أيها السادة الحضور، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الأساتذة أهل العلم المكرمون الدكاترة حفظهم الله، إخواننا طلاب العلم في هذا المجلس، طبعا كلنا اليوم تحت راية سيد الشيخ رحيم الدين حفظه الله، هذا العالم الرباني المحقق المدقق صاحب الذوق الرفيع، خفف عني يا سيدي، وصاحب الأدب الرفيع والمحبة. بفضل الله تبارك وتعالى من نعمة الله علينا أن عرفنا على هذا الرجل. لا نفرق أبدا بينه وبين أشياخنا في الشام أبدا أيها السادة، ذوقه متفق مع ذوق أهل الشام حفظه الله. كبار العارفين بالله صحبناهم، ما اختلف ذوق سيد الشيخ عن ذوقه. لا أقول هذا مدحا له، الرجال تؤخذ بالنصائح ولا تؤخذ بالمدائح، ولكن الحق أحق أن يقال ويتبع. يعني سامحوني أنا مثلا شامي وسيد الشيخ أندونيسي حفظه الله، ولكن الحقيقة أيها الأحبة واحدة. أهل الله قالوا رضي الله تعالى عنهم: عباراتنا شتى وذوقنا واحد. يعني الحقيقة واحدة أيها الأحبة، سواء شامي أندونيسي مصري ألماني غربي، واحدة. وإن من أمة إلا خلا فيها نذير، إشارة من الحق تبارك وتعالى. يحتاج إلى ترجمة سيدي؟ أنا أترجم. الله أستغفر الله يا سيدي، أستغفر الله، أستغفر الله بحضرة جنابك يا سيدي. نعم. Syekh ini sedang membunuh saya ya. Syekh ini هذا شيخنا يقتلني. Tapi saya simpulkan bahwa zauk itu satu katanya. Beliau mendengar apa yang saya ucapkan dengan diucapkan guru-guru beliau, ya, maka tidak ada bezanya, sama saja zauk itu keluar dari sumber yang satu, maka meskipun dengan bahasa yang berbeda tetap maknanya satu. Naam sini. طيب حتى الآن لا نطيل، ونحن الآن وصلنا من السفر إن شاء الله، يعني تحت أمر سيد الشيخ إن شاء الله سأجيب عن هذا السؤال. أولا أقرأ سؤال أحسن نص. Beliau, saya minta untuk menjawab pertanyaan ini. Pertanyaannya, saya pernah merasakan kedekatan dan kelezatan saat mengingat Allah. Hampir semua yang tadi saya sampaikan sore dulu saya alami, tapi akhir-akhir ini saya tidak merasakan lagi. Bahkan jarang lagi berzikir, serta saya memudahkan melakukan dosa dan seterusnya, merasa jauh dari Allah. Lalu bagaimana agar dapat merasakan kembali kenikmatan itu? Ya, tadi saya sudah terjemah kepada beliau, sekarang beliau menjawab. هذه المسألة أيها السادة، يعني نريد أولا نسأل السائل: هل عندك شيخ للتربية؟ أنت الآن في هذه اللحظة متصل مع شيخ التربية؟ إذا كان الجواب نعم، فأقول لك الأفضل والأكمل والأحسن أن يرفع هذا الحال إلى شيخك مباشرة، لأن مولانا الإمام الشعراني رضي الله تعالى عنه ذكر في كتابه قواعد التصوف: يوجد مرحلة من مراحل السلوك إلى الله تبارك وتعالى ما بين المريد والشيخ تسمى المذاكرة، وهي عرض الحال. لا تكتم سرا عن شيخك، فهو أولى بك. ألم تتخذه شيخا؟ إذا أنت لا تقتنع ولا تعتقد بشيخك بأنه من أهل الكمال وينبغي أن أعرض عليه كل الأحوال، لماذا اتخذته شيخا إذا؟ فانتبه يا سيدي أيها السائل الكريم لهذه المسألة. هذا له شق آخر، يعني سأجيب الآن، هذا نصف الجواب.
Jawaban pertama beliau, ya, beliau menjawab pertama, apakah yang bertanya ini punya murabbi atau tidak? Ya. Kalau punya murabbi, sebaiknya utarakan, paparkan apa yang terjadi ya pada diri si penanya ini seperti yang dipertanyakan kepada gurunya. Jangan malu-malu, dan memang itu merupakan kaidah ya. Ya, satu metode dalam tasawuf dijelaskan di dalam kitab Al-Imam Asy-Sya'rani bahwa ada yang namanya mudzakarah, yang daripada manhaj tarikat itu, manhaj tasawuf ada namanya mudzakarah. Ya, sama dengan istilah kita konsultasi khusus antara murid dengan guru, memaparkan semua pengalamannya, kejadiannya, maka guru itu akan menjawab dengan bijaksana. Ya, maka janganlah malu, janganlah ragu. Kalau yang bersangkutan punya murabbi, utarakan kepada murabbinya, karena mereka seorang murabbi itu ya mempunyai segudang ya pengalaman untuk menjawab perkara ini. Maka itu jawaban yang pertama, itu baru separuh dari jawaban masalah ini. Yang kedua beliau akan melanjutkan jawaban berikutnya. وإذا لم يكن لديك شيخ مربي اعلم يا أخي السائل أنك الآن ما زلت في هذا الحال الطيب، ولكن الله تبارك وتعالى أحب أن ينقلك من حال إلى حال، من حال الذكر إلى حال التوبة إلى حال كذا إلى حال كذا. لا بد للمريد السالك إلى الله أن يمر على كل الأطوار التي مر بها رسول الله صلى الله عليه وسلم. ألم تسمعوا أيها السادة في الحديث الصحيح الذي رواه الإمام مسلم رضي الله تعالى عنه، قال عليه الصلاة والسلام إنه ليغان على قلبي فأستغفر الله. هل تعتقدون أن نبيكم أخطأ، أن نبيكم أذنب؟ اللغة العربية تقول الغين الذنب، صحيح؟ وين طلاب العلم والمشايخ والأساتذة؟ الغين الذنب. فهل نحن نعتقد أن رسول الله أذنب؟ حاشا وكلا صلى الله عليه وسلم بأبي وأمي هو. إذا ما هذا الحال؟ مقامات للتعليم لأنفسنا، وحتى يمر الإنسان على كل مقامات الدين، من التوبة إلى العبادة إلى الذكر إلى الخمول إلى ولقد خلقناكم أطوار. لاحظوا هذه الكلمة في كتاب ربنا تبارك وتعالى. فأنت على الخير فتذوقت حلاوة الذكر، الآن ستتذوق حلاوة التوبة وصدق التوبة. والله لقد تاب توبة لو وزعت على أهل المدينة لكفتهم. لاحظوا قول النبي صلى الله عليه وسلم، والله يقسم صلى الله عليه وسلم إذا للتوبة لذة وطعم وحال وسلوك إلى الله تبارك وتعالى، وأحيانا قد يأخذك الذنب إلى الله أكثر مما تأخذك الطاعة. رب معصية ورب طاعة كما ذكر مولانا ابن عطاء الله السكندري رضي الله تعالى عنه في حكمه. Jawaban yang kedua beliau, kalau si penanya ini bukan seorang salik, tidak memiliki guru, di mana beliau ya, si penanya ini awalnya merasakan nikmat zikir, ya, rasa dekat kepada Allah, kemudian sekarang kehilangan nikmat itu, bahkan jatuh kepada dosa. Ketahuilah bahwa sebenarnya Anda itu dalam keadaan baik, ya, dalam situasi atau suasana hati yang baik, karena perasaan kehilangan kepada nikmat, kelezatan ibadah itu menunjukkan bahwa suasana hatinya masih baik. Ya, ada orang yang langsung ya, sama sekali tidak timbul perasaan ya, kehilangan itu, dan Allah jebak dalam dosa. Ya, meskipun itu dosa, tapi itu adalah sebuah perjalanan kehidupan manusia. Orang mesti mengalami semua sehingga dia tergiring kepada satu kebaikan yang dia rasakan, dia yakini.
Ini jika perjalanan tanpa guru seperti itu, maka dia mesti mengalami semua. Jadi jika kondisinya merasa kehilangan itu dan jatuh di dosa, maka Allah ingin setelah itu memberikan nikmat rasa taubat. Ya. Dan taubat itu adalah satu perbuatan, ya, satu anugerah yang sangat agung, ya, di mana seorang apabila melakukan taubat itu akan merasakan nikmat taubat yang melebihi nikmat lain, dan setelah itu akan kembali perasaan yang sebelumnya hilang tadi hilang tadi itu akan kembali seperti sedia kala kalau terus perjalanan hidup dia, ya, seperti keadaan itu. Dia rasa kehilangan rasa dosa, dia ingin kembali, maka bertobatlah, ya, sehingga Allah kembalikan rasa seperti itu. Dan begitulah seorang yang hidup di luar pendidikan, katakan tarbiyah, maka dia akan mengalami dulu semuanya, sehingga dia akan berada dalam satu titik yang terbaik. Karena dosa yang dilakukannya seperti yang dikatakan oleh Imam Ibn Athaillah Sakandari, berapa banyak dosa membuat seorang menjadi hina dina, ya. Berapa banyak taat membuat orang menjadi sombong. Jika kondisi tadi perasaan dosa dan membuat dia hina dan ingin kembali, itu adalah sesuatu keadaan yang baik, artinya suasana yang baik untuk meningkat dari makom tobat dan ke makom-makom berikutnya. Wallahu a'lam. Nah, ada lagi? Ya. Kalau tidak mungkin nasihat ya sidang al-aza, yani lil wafat. Mungkin kita dengarkan takziah dari beliau, ya. Ya, summa ikhtitam bid-du'a ya sidi. لا يوجد في هذا الدين أعظم من مقام الصبر الذي دل علينا القرآن الكريم والسنة المطهرة. وإن نبيكم المصطفى عليه الصلاة والسلام أصيب صلى الله عليه وسلم ولم يصب أحد بمثل ما أصيب، فهو أستاذ الأساتذة في الصبر. وكل مصيبة وقعت فيك إذا رجعت إلى حياة نبينا المصطفى صلى الله عليه وسلم فتجد أن النبي صلى الله عليه وسلم أصيب بمثلها بل بأعظم منها، لأنه صلى الله عليه وسلم الأسوة الكاملة. فإذا فتشنا عن الإيذاء آذوه قومه كثيرا، تكلم عليه صلى الله عليه وسلم بكل أنواع الكلام، شاعر مجنون وازدجر، كل الكلام هذا قيل القرآن الكريم ينطق به والسنة المطهرة نطقت به. لما ذهب إلى الطائف عليه الصلاة والسلام سلطوا عليه الصبيان السفهاء، رموه بالحجارة حتى دميت قدماه الشريفتان صلى الله عليه وسلم. يوم أحد عليه الصلاة والسلام وقع في الحفرة، رموه بسهم المشركون، دخل في فمه صلى الله عليه وسلم، كسرت رباعية أسنانه، شج وجهه بالحجر، سال دمه على الأرض عليه الصلاة والسلام. فقام صلى الله عليه وسلم يقول: كيف يفلح قوم خضبوا وجه نبيهم بالدم؟ فأنزل الله تبارك وتعالى: ليس لك من الأمر شيء. لاحظوا أيها الأحبة، أصيب صلى الله عليه وسلم بأعظم من ذلك. حادثة الإفك في الإسلام من أعظم الحوادث التي تدمي القلب. نبي الخاتم، نبي الرسالة، نبي القرآن، نبي التوحيد يتكلم عن زوجته. التاريخ منذ هذه الحادثة وقعت إلى الآن يتكلم فيها. تاريخ أيها الأحبة
ما أصيب أحد بمثل ما أصيب رسول الله صلى الله عليه وسلم. Beliau mengatakan bahwa seluruh apa yang terjadi pada manusia ini terdapat dalam Al-Quran dan Sunnah. Maka demikian tentang musibah yang menimpa kita, ya, musibah apapun yang menimpa kita tidak sebesar musibah yang menimpa Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Ya, berbicara tentang musibah yang menimpa diri Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam, Rasulullah pun pernah kehilangan orang-orang yang disayanginya. Ya, apakah istrinya, anaknya, dan semua menimpa Rasulullah, orang tuanya. Ya. Bahkan musibah itu juga menimpa diri Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Ketika berdakwah, Rasulullah dituduh oleh orang-orang kafir, ya, sebagai penyihir, orang gila, dan tuduhan-tuduhan lain. Ya. Dan musibah lain juga ketika Rasulullah berdakwah ke Taif, ya, orang-orang Taif tidak menerima kedatangan Rasulullah dan menyuruh anak-anak untuk melempari batu sehingga Rasulullah berdarah-darah. Ya. Dan tidak hanya itu, Rasulullah ikut berperang. Ya, kemudian Rasulullah sedikit terperosok, Rasulullah kemudian bertubi-tubi panah datang kepada Rasulullah, maka terkena mulutnya dan terkena jidatnya, maka mengucur darah ke bumi, sehingga Rasulullah berteriak dan mengatakan, bagaimana umat ini akan bahagia yang telah menyakiti nabinya. Ya. Maka musibah-musibah lain, ya, menimpa kepada Rasulullah. Dan ada satu musibah yang sangat menyakiti hati siapapun jika terjadi seperti ini, dan itu terjadi bukan kepada orang yang tidak dikenal, terjadi kepada seorang Rasulullah, Rasulul Quran, terjadi kepada pimpinan, ya, para nabi dan manusia yang paling mulia. Musibah menimpahnya yang paling berat adalah, ya, istrinya dituduh serong, dan itu dicatat dalam Al-Quran, ya, tentang hadisul ifk, ya, di mana Rasulullah istrinya, ya, di luar dibicarakan, digunjingkan bahwa istrinya serong kepada orang lain. Dan sampai hari ini musuh-musuh Islam itu sering mengutak-atik, mengusik perkara itu. Ya. Maka tidak ada sebetulnya musibah pada umatnya ini seperti musibah yang menimpa diri Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. وسمعت كلمة رائعة من أحد المفكرين الإسلاميين بأن السواد الأعظم الأمة بأسرها هي حال نبيها المصطفى صلى الله عليه وسلم. لابد أن نجد في هذه المجتمعات بمن أصيب بمثل ما أصيب رسول الله ولكن منفردا. فلان أصيب مثلا توفي ولده، رسول الله توفي ولده. فلان تكلم عن زوجته، رسول الله تكلم عن. فهذا الجمع أيها الأحبة حاله يمثل رسول الله صلى الله عليه وسلم. Dan kalau kita kumpulkan musibah yang menimpa semua orang, mungkin secara individu, orang ada yang tertimpa musibah, ditinggal istrinya, ada yang ditinggal anaknya, ada yang dihina orang, dan lain sebagainya. Setiap individu. Kalau kita lihat kehidupan Rasulullah SAW, musibah yang menimpa orang banyak itu ditimpahkan kepada Rasulullah SAW. ونقول لوالد هذه التي رحلت إلى الله تبارك وتعالى هنيئا لك. كم عمرها قبل البلوغ سيدي هذه التي توفيت؟ لا متزوجة. نعم. umur berapa? 28. لو زوج والولد. نعم. نقول له لهذا الذي ابنته رحلت إلى الله تبارك وتعالى، رسولنا المصطفى صلى الله عليه وسلم فقد كل أبنائه على حياة عينه، ولم يترك في هذه الدنيا بعده إلا السيدة فاطمة الزهراء رضي الله تعالى عنها، ثم همس بيدها فبكت، همس بالأذن الثانية فضحكت، فقالت لها عائشة: ماذا يضحكك وماذا يبكيك؟
يا فاطمة. قالت أسر لي النبي صلى الله عليه وسلم في أذني فقال أنت أول لحوقا بي بعدي يا فاطمة. ضحكت لأنها أول لحوق بالنبي صلى الله عليه وسلم وبشرها بأنه سيقبض فبكت عليها رضي الله عنها صلى الله عليه وسلم. Berbicara tentang musibah kematian ditinggal anak-anaknya, seluruh nabi anaknya wafat dan nabi menyaksikannya. Dari anaknya hanya satu yang hidup, Sayyidatuna Fatimah. Oleh karena itu Nabi sangat-sangat menyayanginya. Satu ketika Nabi menghampirinya dan membisiki di telinganya. Ya, kemudian Sayyidatuna Fatimah ketawa, senyum. Ya, lalu Nabi membisikkan di telinga yang satunya, maka Sayyidatuna Fatimah menangis. Sayyidatuna Aisyah yang melihatnya bertanya, apa yang kau dibisikkan kepadamu sehingga yang pertama engkau ketawa dan yang kedua engkau menangis? Karena sayangnya Rasulullah dengan anak satu-satunya yang hidup ini, Rasulullah bisikan di telinga Sayyidatuna Fatimah. Apa bisikan yang membuat Fatimah ketawa dan gembira? Engkau adalah orang yang pertama menyusul aku di surga. Maka dia ketawa. Dan bisikan yang kedua, Nabi memberitahu bahwa sebentar lagi aku akan mati. Maka dia menangis. السيدة عائشة رضي الله تعالى عنها كانت تتمثل كثيرا بقول السيدة مريم يا ليتني مت قبل هذا وكنت نسيا منسيا. فهذه التي رحلت إلى الله 28 سنة صاحبة الذنب الخفيف. نحن نبكي على أنفسنا ما زلنا في قيد الحياة، نذنب ونجمع هذه الذنوب والعياذ بالله. هذه خفيفة الذنب غدا عند ربها تبارك وتعالى ادخلي الجنة بسلام. لذلك اللهم ارحمنا فإنك بنا راحم ولا تعذبنا فإنك علينا قادر. لا يثقل ذنب في جانب رحمة الله تبارك وتعالى. رحمتي سبقت غضبي ورحمتي وسعت كل شيء. Sayyidatuna Aisyah pernah selalu berkata bahwa seandainya dia mengikuti ucapan Sayyidatuna Maryam, ya, alangkah kalau aku mati lebih dulu, begitu, sehingga aku dapat melupakan segala kesedihan karena Rasulullah SAW mati lebih dulu, dan itu musibah yang paling besar, gitu. Namun demikian, apapun yang ditimpahkan oleh Allah kepada kita tentang musibah itu, sebetulnya dibalik itu adalah rahmat yang Allah anugerahkan. Karena Allah, ya, seperti yang dikatakan dalam hadis qudsi itu, bahwa rahmatku mengalahkan marahku. Maka kalau musibah itu katakanlah sebuah tindakan yang kuat dari Allah, tetapi sebetulnya dibalik itu pun adalah kelembutan daripada Allah dan kasih sayang Allah kepada kita. Banyak sejumlah hikmah dan rahasia yang ditinggalkan ketika musibah itu ditimpahkan kepada kita. وفي الحقيقة وآخر الكلام في الحقيقة أيها الأحبة التي لا تنكر ولا تخفى على أحد كلنا ميت. كلنا ميت أيها الأحبة. قال الله تعالى كل شيء هالك إلا وجهه. هذه نحن من جملة هوالك أيها الأحبة. ولكن نقول في المصرية يقولون طابور يعني. أيوة. دورك قبل دوري قبل دورك وهكذا. نحن لاحقون. أيوة وهكذا. اللهم ارحمنا فإنك بنا راحم يا رب. آمين يا الله آمين. أسأل الله سبحانه وتعالى العظيم رب العرش العظيم أن يفرغ على أهلها وذويها الصبر والسلوان يا أرحم الراحمين. آمين يا الله. اللهم ارحمها برحمتك الواسعة. اللهم أنزل على قبرها في هذه الساعة المباركة. آمين يا الله. والنور والرحمة والراحة. آمين يا الله. والسرور واجعلها يا مولانا من شهداء سعداء أهل القبور. اللهم لا تحرمنا أجرها ولا تفتنا بعدها واغفر لنا ولها يا رب العالمين. وارحم أمواتنا وأموات المسلمين في مشارق الأرض ومغاربها أجمعين. وصلى الله على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم.
إلى حضرة النبي المصطفى صلى الله عليه وسلم وآله الكرام ومشايخنا وإلى كافة رجال الله وأحباب الله والصالحين وأهل الله أجمعين وإلى روح فقيدتنا الفاتحة. Terakhir beliau mengatakan bahwa pada hakikatnya kita pun ya mati sebagaimana Allah firmankan, apapun yang ada di muka bumi ini adalah mati ya, namun mati rupa artinya itu hanya menunggu giliran saja, kita antri ya. Makanya ketika jarak kita mengucapkan antum sabiqun wa nahnu lahiqun ya, yang duluan dan kita ngikut ya, belakangan. Wallahu a'lam. Ahlan